Empèyan nèka orèngnga perfeksionis, kok. Dhâddhi coba abâssaghi. Kalambhina ro. Tarèng, rè, setelna, rè. Ma' pa'-sèpa' ongghu. Dhu jhâ' rèng mellè jilbab, ro, kalambhina sambi. Entar ka toko jilbab, kalambhina sambi. Arè maso', rè. Korang, rè, ta' maso', jâ. Iyâ, jhâ' rèng polkadot kalambhina. Arè anu kodhu dâi-dâi. Enjân sè lakè', aduh, mayu ra molè. Enjân sè binè', "Jâ', ko' nompa' taksi, ta' mènta ater ka bâ'na." Apa keburuan jârèya? Apa, jilbab sèttong, ro, bârâ' sajjhâm. Ma' dâ' iyâ, alang 5.000 ngallè, nè. Apa ngallè? Jârèya mon lakèna anu, Pak, èghutè dhiyâ. "Mayu ngallè, mayu ngallè." Apa ma' ngallè? Neng-neng pon ta' tao jâ. "Mayu ngallè, kok." Jâ' lè belliyâ, neng-neng marè diolok dhiyâ. Wah. Dhâddhi mon ngallè, Pak, ngoca', ghuru sè dhâghâng, Pak, ngoca', "Tambâi 2.000." Wah. Apal, kok. Wala, wala, men tao kabbhi. Jârèya ghulâ dhâddhi kèyaè bânnè, Pak, ghuru dhâddhiyân dhâddhi kèyaè, dhâri mellas kadhâ' nambâ. Adhâghâng rèya marè, adhâghâng rèya marè. Alhamdulillah, ta' andi' hasèl sakalè. Ajuwâl kaèn kiloan marè. Kaèn kiloan, kan, bâdâ sakilo bârâmpa, dâri meteran. Kaèn kiloan, nambâ ngolak ghulâ ka Lumajang. Marè. Perabotan rumah tangga, marè. Ajuwâl jhâjhân na'-kana'na morèd, marè. Alhamdulillah, kalè bâdân. Dosakan. Yâ, jhâ' ta' bhâkal. Jhâ' nyoso' kadhâng sala ghulâ. Enjân binè, aduh, teppa' ka empèyan nèka bânnè hasèl jân rogi, wah. Ma' bâdâ ghulâ wal-juwal, ghulâ atanya ka pembelin. Ma' bâdâ mara. Kadhâng ghulâ ghântè. Kènto saponapa? Biyasana empèyan mon mellè ka nyaèn bârâmpa? Ta' tao, kok. Bâ, jhâ' rèng bânnè bakat. Orèng rè kan bakat. Mara pan sè tao adhâghâng, mara pidato dâ' na'. Kan ta' tao, jhâ'. Orèng rè bâdâ kan kalebihan masing-masing. Bhender? Empèyan kadhâghâng, bo, apal empèyan. Ghân bârâmpa ro, yu, 200, ghân bârâmpa, 3.000, ghân bârâmpa, apal kabbhi. Mayu apidato. Ghulâ sè nèka ta' bisa, dan apidato tao. Arapa ma' pas orèng rè ma' ta' kodhu all round? Ma' ta' kodhu tao kabbhi. Mon kodhu tao kabbhi, kan pas ta' bhuto ka orèng. Ghulâ dhâddhi ma' kaènè, apidato tao, adhâghâng tao, nokangè tao, anèka bâcè' listrik tao, tao kabbhi. Arapa ko' ma' bhuto ka tokang? Dhâddhi, nèka empèyan èberri' kelemahan, biar apa? Biar saling bersosialisasi. Empèyan nèka mellè atarètan. Anapa? Diikat oleh sebuah kebutuhan kepada orang lain. Ini.